W naszym podcaście opowiadamy o Śląsku i jego kulturze po całości. Interesuje nas cały region w jego historycznych granicach. Od Zielonej Góry aż po Cieszyn. Cała jego historia od średniowiecza aż po współczesność. Oraz wszystkie państwa, narody i języki, które współtworzyły jego bogactwo. Oczywistym więc było, że prędzej czy później zawędrujemy również poza granice obecnej Polski, na tę część Śląska, która znajduje się w Republice Czeskiej. Pretekstem do tej wędrówki stał się spektakl grany w czeskim Cieszynie pod tytułem Krzywy Kościół. Stanowi on adaptację bestsellerowej powieści o tym samym tytule autorstwa czeskiej ślązaczki Karin Lednickiej. O Krzywym Kościele, mieście Karwina i Zaolziu rozmawiać będziemy dzisiaj z polską ślązaczką i karwinioczką Teresą Ondrusz, prezes Stowarzyszenia Stara Karwina. To jest podcast Szyb Kultury, w którym opowiadamy o historii i kulturze Śląska po całości. Prowadzą go Barbara Szustakiewicz-Przybyłka i Zbigniew Przybyłka. Jest z nami dzisiaj Teresa Ondrusz, którą bardzo serdecznie witamy. Dzień dobry. Przyjechałaś do nas z Karwiny. Nie bez powodu jesteś naszym dzisiejszym gościem. Chciałabym, żebyśmy na początku naszym słuchaczom przedstawili Cię. Myślę, że najlepiej będzie, jak sama opowiesz o swojej działalności. Myślę tutaj głównie o Twojej działalności społecznej właśnie w Karwinie. Czym się zajmujesz tam? W Karwinie jestem prezesem Stowarzyszenia Stara Karwina, które działa już 2 lata, ale w sumie wszyscy członkowie na terenie Starej Karwiny poruszają się już o wiele, wiele dłużej. W ramach naszego stowarzyszenia staramy się po pierwsze przybliżać w ogóle ludziom przyjeżdżającym na te tereny to zanikłe miasto, to miejsce w ogóle, żeby wiedzieli, dokąd się wybrali i po jakich terenach chodzą. Staramy się także zadbać w różne sposoby o to, żeby to miasto tak do końca nie zniknęło całe, żeby pamięć o nim była ciągle żywa i aktualna. I staramy się też wchodzić w jakieś tam negocjacje i rozmowy z urzędami, czy też z ludźmi, którzy w jakiś sposób decydują o przyszłości w ogóle Starej Karwiny. I też takim znaczącą częścią naszej działalności jest w ogóle spotykanie się z ludźmi, którzy kiedyś mieszkali w Starej Karwinie, jeszcze ją pamiętają. Jeszcze pamiętają te budynki, jeszcze pamiętają te ulice, domy, sklepy i mają na przykład też i zdjęcia jakieś, pokazują nam je, rozmawiamy z nimi, nagrywamy te rozmowy i po prostu chodzi nam o to, żeby ta pamięć naprawdę nie zniknęła, żeby te ich wspomnienia nie odeszły z tymi ludźmi. A mówisz o Karwinie w czasie przeszłym, o Starej Karwinie. Być może niektórzy z naszych słuchaczy nie wiedzą, dlaczego właśnie. Przecież powiedziałam, że przyjechałaś do nas z Karwiny. A no tak, właśnie. Może ktoś może spokojnie powiedzieć, że jak tam zanikła Karwina, skoro Karwinę na mapie można znaleźć, nie? Jest tak, że Karwina jako miasto, czy raczej jako wieś jeszcze, istniała już w XIII wieku. Tylko że to było właśnie na terenach tam, gdzie dzisiaj stoi ten Krzywy Kościół. Tam była Karwina, a tam, gdzie dzisiaj jest Karwina, to tam wtedy był Frysztat, tam był Raj, tam był Darków. A dopiero w drugiej połowie XX wieku doszło do połączenia tych mniejszych czy większych części. Powstała dzisiejsza Karwina, którą można znaleźć sobie na mapie. Jako centrum tej nowej Karwiny wybrano wtedy Frysztat, a ta pierwotna Karwina, ta stała się po prostu częścią Karwina II, czyli jedną z dzielnic. I ja właśnie jak mówię o Starej Karwinie, to właśnie myślę tą pierwotną, tam gdzie najpierw była Karwina. Jeżeli ktoś z naszych słuchaczy nie był nigdy w Karwinie, ani nie może jej odnaleźć, myśląc o mapie, to tutaj mogę powiedzieć, że Karwina leży mniej więcej godzinę drogi samochodem od Katowic i jedzie się tam szybciej niż obecnie do Krakowa z Katowic. To taka ciekawostka. Ale może opowiedzmy o całym regionie, w którym leży Karwina, czyli o Zaolziu. Może spróbujmy go zdefiniować. Czym właściwie jest Zaolzie? O, to trudno zdefiniować. I czy w ogóle, czy ta nazwa jest jakimś nazwą tabu? Bo w Polsce jest taką nazwą tabu. Kojarzy się to tylko z okresem międzywojennym i zwłaszcza z 1938 rokiem, czyli zajęciem tegoż Zaolzia przez ówczesną Polskę.
Jak to wygląda z waszej perspektywy i co wy rozumiecie przez ten obszar? No, to znaczy u nas sama nazwa Zaolzie jest powszechnie używana i jest neutralnie odbierana. To jest po prostu najbardziej odpowiadająca nazwa tego terenu. Ja na przykład sama wolę najwięcej właśnie się określać, że ja jestem z Zaolzia. Nie ze Śląska Nie ze Śląska Cieszyńskiego, nie z czeskiej części Śląska Cieszyńskiego, ale z Zaolzia. Tak samo czeski odpowiednik Ciesińsko też mi nie odpowiada. Po prostu Zaolzie. To też z tego powodu, że ta czeska część Śląska Cieszyńskiego też się na dwie części rozpada, bo Zaolzie to jest ten obszar, w którym kiedyś przynajmniej większością była ludność polska, albo polskojęzyczna, ale jest jeszcze ten obszar właśnie choćby Frydek-Mistek, gdzie była ta ludność jeszcze tam 100 lat temu po prostu czeska, czy czeskojęzyczna, morawska i więc takie też dwa obszary mamy, nie? To tym bardziej nie można tożsamiać Zaolzia z czeską częścią Śląska Cieszyńskiego. No tak, no w sumie Zaolzie można by było jakby określić też konkretne granice, ale mniej więcej ogólnie mówiąc Zaolzie to jest część od Mostów koło Jabłonkowa aż po Bogumin. Frydek powiedzmy jest już taką tą granicą, bo część Frydku jeszcze troszeczkę jest, czy jeszcze tam są ślady polskości, ale jest prawdą, tak jak mówiłeś właśnie, że już raczej Frydek już jest w stronę czeską. Ale z kolei dzisiaj można na Zaolziu samym widzieć takie 2, może 3 regiony nawet, takie mikroregiony, bo jest tak, że okolice, czy raczej ogólnie Beskidy, czyli okolice Jabłonkowa, to te są mocno polskie do dzisiaj. I tam naprawdę jest, no chyba w każdym domu mówi się po polsku albo gwarą. I potem jest taki pas w okolicach czeskiego Cieszyna, Trzyńca powiedzmy. Ten jest taki pas przejściowy. A potem dalej od czeskiego Cieszyna w kierunku na Bogumin, to ciągle jeszcze jest sporo śladów polskości Polaków. Polacy są, działają, są szkoły mniejszościowe, są organizacje mniejszościowe i tym podobnie. Czyli nie można powiedzieć, żeby to było jakby już teren czeski, ale jest prawdą, że jakby tego czeskiego jest więcej. Jak by się porównało na przykład Karwinę z Jabłonkowem, to zdecydowanie w Jabłonkowie by było więcej Polaków niż w Karwinie. Mhm. A czy to jest tak, że nazwę Zaolzie stosują tylko osoby narodowości polskiej, a czescy mieszkańcy tej nazwy unikają? No bo ta nazwa jakby sugeruje, że to jest kraj za Olzą, czyli patrzymy z perspektywy Polski. No, jest prawdą, że ta nazwa jest z perspektywy polskiej. Ciekawe jest, że jakby to się brało tak dosłownie, to na przykład już sama Karwina, część Karwiny jest za Olzą, a część przed Olzą, ale no, jak się tak zastanawiam, to chyba rzadko kiedy, albo prawie, że w ogóle nie słyszałam jakiegoś Czecha stosować tej nazwy Zaolzie. Czech powie, że jest na Ciesińsku na przykład. Ale też takim rozpoznaniem jest sama ta w ogóle nazwa rzeki Olzy. A tu nie chodzi o to, czy Czech, czy nie Czech, albo czy Czech, czy Polak, ale po prostu ktoś, kto jest z tego terenu zazwyczaj i jest jakoś związany korzeniami, właśnie niezależnie na tym, czy on mówi bardziej po czesku, czy mówi bardziej po polsku, to nazwie tą rzekę Olzą. A ktoś, kto w ogóle nie jest jakoś związany z regionem, to powie, że to jest Olsie. To ciekawe, tego jeszcze. To jakby też to, jak kto powie. Czy powie, że byłem na wycieczce rowerowej nad Olzą, albo powie, że byłem na wycieczce rowerowej nad Olsi. To jest różnica, nie? Bo nawet jest sporo Czechów, którzy po prostu mówią po czesku i mają wykształcenie czeskie i pomimo tego stosują nazwę tej rzeki Olza. Czecha chyba jeszcze nie słyszałam powiedzieć, żeby powiedział, że tak jak powie, że był nad Olzą, to chyba nie słyszałam, żeby powiedział, że mieszka na Zaolziu. To już jak co to Śląsk, ewentualnie to Ciesińsko. Ja chciałam jeszcze dopytać o Polaków za granicą, bo myślę, że w powszechnym takim spojrzeniu na Zaolzie raczej nie myślimy o tym, że tam mieszkają jeszcze Polacy gdzieś za granicą. Już nie mówiąc o tym, że w większości, myślę tutaj też na przykład nie tylko o spojrzeniu ze Śląska, ale też z całej Polski, raczej nie myśli się o tym, że Śląsk też jest za granicami Polski. Zapominamy zupełnie o tych osobach, które tam mieszkają. Wiem. I no właśnie.
Wiem bardzo dobrze, na przykład jak w lipcu chodzimy na pielgrzymkę do Częstochowy i przechodzimy z czeskiego Cieszyna przez cały Śląsk i poza granicę Śląska oczywiście, to właśnie tam się jakby tak po raz pierwszy spotykałam z tym, że byliśmy, nie wiem, 30 kilometrów od granicy i po prostu ja musiałam tłumaczyć naszym gospodarzom, jak to się stało, że my przyszliśmy z Czech, a mówimy po polsku. Nie wiem, jak po raz pierwszy szłam, to miałam jakieś 19-20 lat może i ja po prostu przeżyłam takie troszeczkę rozczarowanie. Całe życie będąc wychowywana w tym, że po prostu jesteśmy Polakami, powiązani z Polską i tym podobnie. I tu nagle po prostu przychodzę w tej Polsce, na tym Śląsku, przychodzę do gospodarzy, rozmawiam z nimi po polsku, a oni się dziwią, jak to, że rozmawiamy po polsku. A jak im zaczęłam opowiadać właśnie o działalności w ogóle mniejszości polskiej w Republice Czeskiej, to po prostu no niesamowicie się dziwili i mówili, że o tym w ogóle nie wiedzieli, nie? I to wtedy to było dla mnie rozczarowanie. Teraz to już po prostu przyjmuję jako fakt, że prawie że każdemu muszę tłumaczyć, jak to jest możliwe, że po prostu w Czechach żyją Polacy. To może bym Cię zapytał jeszcze, jak to jest właśnie z tym językiem polskim, bo jak tutaj szukaliśmy gościa do tej naszej rozmowy, tutaj przez naszego wspólnego znajomego, to jego głównym zmartwieniem było to, żeby znaleźć osobę oczywiście, która jest w stanie się wypowiedzieć na ten temat, ale także, żeby w miarę potrafiła mówić po polsku. I też słyszeliśmy te narzekania, że autochtoni na Zaolziu, jakkolwiek ich nazwiemy, to ani dobrze po czesku nie mówią, ani dobrze po polsku. Nawet nie można tu nazwać tą gwarą cieszyńską, że to już jest jakaś taka mieszanina czesko-cieszyńska. Też bym Cię może zapytał przy okazji, czy Twój bardzo dobry język polski to jest wniesiony z domu, czy jest to raczej też w jakiś sposób wyuczony język? To u Ciebie wygląda, jak to wyglądało w tym środowisku, w którym żyjesz, w tej społeczności, z Twojej perspektywy? No to ja może zacznę obszerniej. No, jest prawdą, że z językiem polskim u nas to jest tak różnie. Są co prawda szkoły mniejszościowe, czyli właśnie ci, którzy deklarują siebie właśnie jako Polaków, to mają możliwość wykształcenia w języku polskim i też tego, żeby ich dzieci były wykształcone, czy ogólnie kształcone w ogóle w języku polskim. I to oczywiście tam to się uczy równolegle czeski z polskim, obydwa języki w wersji literackiej. Ale jest też prawdą, że w większości domów na Zaolziu mówi się raczej gwarą, tak zwanie po naszymu. Wszyscy mówią, że po naszymu mówią. Ta nasza gwara też, ona jest różna. Jest troszeczkę inna w Boguminie, troszeczkę inna w Karwinie, inna w Cieszynie, inna w Jabłonkowie. Są takie specyfika, czy to leksykalne, czy też czasami troszeczkę co do akcentu i tym podobnie. Ona ma podstawę polską, języka polskiego, bo taką naprawdę podstawą tej naszej gwary, tego po naszemu, to jest XVI-wieczny język polski. Sporo też ze słownictwa tam jest takiego zachowałego właśnie z języka polskiego XVI, może jeszcze i XVII wieku, czyli mniej więcej okresu, kiedy właśnie już troszeczkę jednak reszta Polski zaczęła się mniej czy więcej troszeczkę dystansować albo odrywać od Śląska. I po prostu w tej mowie tej miejscowej ludności to zostało. I oczywiście potem, w związku z rozwojem historycznym, zaczęły się też do tej naszej gwary już potem wmieszać, nie wiem, język czeski, wmieszał się tam język niemiecki. Mojawski. Właśnie, też inne dialekty i gwary właśnie języka czeskiego. U nas akurat na przykład w Karwinie duże znaczenie jakby językowe miał w ogóle rozwój przemysłu. Bo oczywiście jak szczególnie w XIX wieku zaczęły się rozwijać kopalnie i zaczęli przychodzić z różnych krańców dzisiejszej Republiki Czeskiej czy z dzisiejszej Słowacji. Ale także z Galicji na przykład, z Polski. Także z Galicji zaczęli przychodzić właśnie górnicy, żeby pracować w tych kopalniach, to oczywiście oni przynosili ze sobą swój język, nie? I ludność zaczęła się mieszać, zaczęły powstawać, powiedzmy, mieszane rodziny, narodowościowo i językowo i to wszystko odraża się właśnie w tej dzisiejszej gwarze. Na przykład w okolicach Jabłonkowa nie było tyle kopalń, czy raczej w Jabłonkowie samym nie ma, to są raczej górale.
No, czyli tam nie ma aż tyle naleciałości innych języków. Tam się stworzył taki specyficzna gwara. U nas w Karwinie kopalnia, górnicy, pomieszanie i też się stworzyła specyficzna gwara, ale właśnie w tej naszej gwarze, która, jak mówiłam, ma podstawę w języku polskim, ale dzisiaj już naprawdę ona może wyglądać na to, że jest mieszaniną, albo może wyglądać na to, że jest jakimś paskwilem, ale ona jest po prostu, ona w sposób fantastyczny odraża całą historię w ogóle tego regionu. To jak nazywają się górnicy w waszej gwarze? Górnicy to są albo górnicy, albo hawierze. Hawierze to taki bohemis jest, nie? Tak, tak. Bohemizmów jest sporo. Właśnie. Tak, zresztą muszę ci tu przestrzec, bo tutaj obecnie na Górnym Śląsku mówienie, że coś jest gwarą, jest już nacenzurowanym, bo teraz oczywiście minimum to powiedzieć dialekt śląski, a oczywiście w kontekście ostatniego spisu powszechnego, no to 500 000 ludzi zadeklarowało język śląski i w tej wizji przy okazji dialekt cieszyński jest dialektem właśnie tego języka śląskiego. Tutaj oczywiście się nie wypowiadam na ten temat, jaki jest status tego, bo to uznaniowa dosyć sprawa. Ale ja też mam takie małe doświadczenie z Tursi Beskidzkiej, czyli to już jest koło Jabłonkowa, ale już po polskiej stronie oczywiście, to jest Istebna, Jaworzynka, Poniaków. I tam też rozmawiałam z miejscowymi na temat ich rządzenia po naszemu i na przykład usłyszałam, że nie macie problemu w rozróżnianiu między RZ i rzec z kropką, że to nie ma absolutnie z tym problemu dzieci z ortografią, bo właśnie tutaj w dialekcie cieszyńskim tak ta różnica jest słyszalna i przy okazji też słyszalna jest tak samo w języku czeskim. Więc tu mamy przykład tego, jak się na tym pograniczo-językowym pewne cechy słowiańskie, prasłowiańskie się przechowują lepiej albo zanikają. No tak, zdecydowanie. Ja to widziałam bardzo dobrze właśnie, kiedy byłam w szkole podstawowej albo potem już i w szkole średniej, że dzięki języku polskiemu nie miałam problemy ortograficzne i gramatyczne takie, które normalnie w języku czeskim mają koledzy, którzy na przykład chodzą do szkoły. i I. O właśnie. Tak, bo to jest jeden i ten sam dźwięk. To jest właśnie to, że jak postawimy sobie obok siebie ludzi, którzy po prostu mają wykształcenie czeskie, to znaczy, że po prostu uczęszczali ogólnie do szkoły czeskiej, czeskojęzycznej, a obok nich ustawimy osoby, które mają wykształcenie w szkole mniejszościowej, czyli z polskim językiem nauczania, gdzie oczywiście ten czeski też jest, równolegle z polskim, ale jest tam i też ten polski i jeszcze w dodatku tam najczęściej ci uczniowie właśnie w domach słyszą albo polski, albo czeski, albo właśnie no dobra, dialekt. Nie, u nas to zawsze była gwara po prostu. No i tak należy tak mówić, jak się umówi o siebie, więc oczywiście u nas to zawsze była gwara śląska albo po naszemu, nie? No przy okazji u nas też się mówi po naszemu, tylko co innego się rozumie. Zawsze zależy na jakim terenie się jest, nie? No właśnie. Ale jak tak się ich ustawi obok siebie, to właśnie jakby każda ta grupa ma jakiś problem w tym języku, nie? W własnym języku ojczystym każdy ma jakiś problem. Czy to właśnie już wspomniane w języku polskim rozróżnianie Z z kropką i RZ. Potrafisz wymówić tak, żeby było usłyszeć tą różnicę? Można było? Różnicę? No. Ż i Ż. To jest. A po czesku to było po polsku, a po czesku to jest Ż, a Ż. Teraz słyszę. No. A Czesi z kolei na przykład mają problem, czy to właśnie w rozróżnianiu i Y, albo w długościach, nie? Długie samogłoski. Gdzie jest długa, gdzie jest krótka i tym podobnie. I to zazwyczaj, ja mam takie doświadczenie sama na sobie, że właśnie zawsze dzięki temu drugiemu języku, w tym jednym, mi się lepiej jakby pisało, nie miałam problemów w ogóle z ortografią, z gramatyką i po prostu wiedziałam, słyszałam to, ja to po prostu słyszałam zawsze. Nigdy nie miałam problemu, czy tam jest gdzieś CH czy H, to słyszałam. To no właśnie, słyszeć. bo to też jest w czeskim zachowane, to różnienie. Jest różnica. Jest H i H. To potem jest ciekawe właśnie, jak przychodzi do nas na przykład Polak i mówi zamiast hokej, powie hokej. Nie? Ale z kolei znowu my, zaolziacy, często musimy się uczyć, jeśli po prostu chcemy w Polsce mówić naprawdę po polsku, to trzeba się naprawdę świadomie uczyć tego, że na przykład to jest hokej, a nie hokej.
Aczkolwiek chyba profesor Bralczyk na przykład zachwycał się, czy on w ogóle mówił, że on rozróżnia w swojej mowie między właśnie CH a samo H, więc to chyba nie trzeba się tego wyzbywać w takiej logice. To jeszcze jedna uwaga, bo też w bardzo skromnym amatorskim zakresie uczę się języka czeskiego i także widzę, ile jest nawet u nas tutaj w tej byłej pruskiej części Górnego Śląska jest bohemizmów w śląskiej mowie. I też na tyle, ile poznałem cieszyński, to tam tych bohemizmów jest jeszcze więcej i im więcej się tego czeskiego zna, tym więcej się tych bohemizmów widzi, bo to mówi się cesta, czyli droga po cieszyńsku, właśnie ten hawierz, gospodski, no ale także u nas na przykład mówi się rostumiły, tak. Więc to też jest przecież albo bohemizm, albo może inaczej, może i język czeski, morawski i ten dialekt śląski z jakiegoś wspólnego rdzenia to czerpią. No właśnie, też to jest tak, że nie zawsze chodzi o bohemizm. Czasami to jest tylko kwestia tego, że to jest starszy wspólny przodek. Ale ja na przykład sama w sobie, powiedzmy, rozróżniam, często nawet podświadomie, czy rozmawiam właśnie po naszemu z kimś, kto ma raczej podłoże czeskie, albo podłoże polskie. Bo jest jeszcze tak, że nawet i ci, którzy swobodniej mówią, żyją na przykład na Zaolziu przez całe życie, ale bardziej swobodniej się wypowiadają w języku czeskim i na przykład uczęszczali do czeskich szkół, to pomimo tego właśnie ze względu na to, że żyją na Zaolziu, to po prostu po naszemu też mówią. Ale właśnie w tym ich po naszemu słychać więcej tych bohemizmów. I potem ja często, jak na przykład z takim człowiekiem rozmawiam, to podświadomie też sama wsuwam więcej bohemizmów. Powiem na przykład, impreza będzie w czerwcu, niż żebym powiedziała, że to będzie w lipcu. Ale jak na ten sam temat mówię z osobą, która wiem, że mówi normalnie bardziej po polsku, to jej powiem na spokojnie, że to jest w lipcu. Przejdźmy właśnie do samego spektaklu i do książki, która była pierwsza i to właśnie na podstawie książki powstał sam spektakl. Krzywy Kościół to książka, której autorką jest Kalin Lednicka. Niestety nie mamy jeszcze przetłumaczonej tej książki na język polski, ale póki co ukazały się 2 części po czesku. Tak. Gdybyś nam opowiedziała, o czym właściwie jest ta książka? Co to jest ten tytułowy Krzywy Kościół? Książka, czy raczej książki Krzywy Kościół są właśnie o Starej Karwinie. O mieszkańcach Starej Karwiny. W ogóle ta treść tych książek jest podzielona chronologicznie. Pierwszy tom rozpoczyna się mniej więcej na końcu XIX wieku, ponieważ w 1894 roku w Starej Karwinie na 3 kopalniach, Jan Karol, Franciszka i Głęboki, był mocny wybuch i dokładnie 14 czerwca. I tam wtedy zginęło 235 górników i ratowników. I to był naprawdę największa katastrofa górnicza w ogóle w całym regionie ostrawsko-karwińskim. I ta katastrofa miała wpływ na życie kolejnych pokoleń karwiniaków i nie tylko karwiniaków. Bardzo ogólnie mówiąc, można by powiedzieć, że właśnie szczególnie w tym pierwszym tomie książki są przedstawione właśnie losy tych wdów górniczych, tych sierot, losy w ogóle mieszkańców, którzy albo ktoś im zginął w tej katastrofie, albo katastrofa dotknęła sąsiada, dotknęła kogoś bliskiego. I nie można powiedzieć, żeby ktoś na początku XX wieku w Karwinie nie był w jakiś sposób dotknięty tą katastrofą. Ale oczywiście na tym się tylko nie kończy, bo idzie się dalej w historii na tle wydarzeń historycznych całego XX wieku. Autorka przedstawia to życie karwiniaków. Ten tytułowy Krzywy Kościół to jest tak naprawdę kościół świętego Piotra z Alcantary, który właśnie do dziś dnia stoi w Starej Karwinie. W sumie jest jedyny taki porządny obiekt, który tam do dzisiaj stoi. To jest surrealistyczny zresztą widok, bo wokół są jakieś takie chaszcze, nic tam nie ma, jakieś chyba bagno jeszcze, jakiś staw, zapadlisko. A no właśnie. I kościół, który jakby nie wiadomo czemu miałby służyć, bo nie ma wokół żadnej społeczności poza tym. No i właśnie to jest ta różnica tych widoków, powiedzmy, czy tego spojrzenia, bo tak jak ty mówisz, okolica niczego, nikogo, tylko jakiś tam jeden kościół i po prostu nic wokół. A ja na przykład jak patrzę, jak stoję przed kościołem,
to ja jak patrzę, to widzę plebanię, widzę za sobą 2 szkoły, widzę za sobą obok jeszcze jedną szkołę, potem jeszcze takie ogrodnictwo tam było, tramwaj jeździł, nie? I ja jak siedzę w tym temacie, to już to widzę, nie? I to wszystko zostało zniszczone przez szkody górnicze, tak? I też panowe wyburzenie gdzieś w latach 60. przez socjalistyczną czechosłowacką Właśnie. To troszkę taka historia, co się mogło z Bytomiem by stać na przykład, gdyby się z nim powiodło jeszcze gorzej niż się powiodło, albo na przykład już na Dolnym Śląsku jest taka Miedzianka, nie wiem czy słyszałeś o tej miasteczku, Filip Stinger tak, chyba pisał. Ktoś, Miedzianka, tak, ktoś mi już mówił, Miedzianka. Słyszałam. A sam kościół jest krzywy, to jeszcze tutaj podkreślmy, też ze względu na szkody górnicze. Ale przetrwał mimo wszystko. Sam kościół jest krzywy, on kiedyś nawet stał na górce. Jeszcze nawet niedawno. Jeden pan mówił mi, że w 1956 roku zjeżdżał na sankach od kościoła na dół z górki pod sam cmentarz. Dzisiaj jest tak, że kościół jest w dolince, a cmentarz jest wyżej położony niż kościół. I właśnie ze względu na to, że pod kościołem, czy ogólnie w Starej Karwinie wydobywano węgiel, to w sumie w ciągu mniej więcej 150 lat cały teren stopniowo obniżał się i właśnie w ciągu tych 150 lat sam kościół po prostu spadł o niespełna 40 metrów. I przy tym też się wychylał. I rozumiem, że też przy okazji chciano go wyburzyć, tylko jakiś wielki protest, czyn zbiorowy społeczności miejscowej uratował ten kościół, tak? Tak. W 1989 roku nawet właśnie już był akt demolicji wypisany na ten kościół, ale na szczęście wtedy proboszczem tej parafii był ksiądz Ernest Dostal, któremu naprawdę udało się z jeszcze kolejnymi współpracownikami uratować ten kościół. Jemu udało się prawie niemożliwe, że naprawdę w latach 90. zamiast zburzenia, to ten kościół wyremontowano. I co jest też na przykład ciekawe, dzisiaj stojąc przed tym kościołem, to można sobie po prostu uświadomić to, że ten kościół był zbudowany w 1736 roku. Węgiel tam zaczęto wydobywać gdzieś pod koniec XVIII wieku, czyli dopiero w czasach, kiedy już kościół stał. Dzisiaj już prawie, że się węgla nie wydobywa, a kościół tam jest ciągle. Czyli ten kościół po prostu to jest naprawdę, w odróżnieniu na przykład tam od jakichś resztek kopalni i tym podobnie, które tam jeszcze też w Starej Karwinie są, to ten kościół jest naprawdę jedynym budynkiem, który przetrwał wszystko, cały rozwój Karwiny do olbrzymiego miasta 22-tysięcznego, ale też sam zanik. Właśnie, bo mówimy bardzo dużo o tym kościele, zresztą jest w tytule, ale to jest raczej pewnego rodzaju symbol, jako jedyny obiekt, który przetrwał z tej Starej Karwiny, jako symbol, jako ten niby świadek tej społeczności, tego miejsca, które już nie istnieje. Właśnie, no i właśnie ze względu na to, że ten kościół jest naprawdę tym symbolem, to właśnie dlatego Karin Lednicka wybrała ten kościół właśnie jako tytułową rzecz w ogóle swojego dzieła. Tutaj wspominałaś o tym wydarzeniu, które stoi na początku też tej opowieści Krzywego Kościoła, czyli tej tragedii, która się wydarzyła na kopalniach. Tymi głównymi bohaterkami są kobiety, czyli te wdowy, sieroty, które pozostały po mężczyznach, którzy zginęli w czasie tej katastrofy. Zastanawia mnie jeszcze tutaj, nie padło też w naszej rozmowie, czy ta historia, która się pojawia w Krzywym Kościele, ona jest oparta na prawdziwych historiach, czy jest to takie zebrana, taka wspólnotowa historia mieszkańców Karwiny? Powiedzmy tak, w 90% jest to prawda. Oparte na prawdziwej historii, bo autorka podczas pisania po pierwsze sporo konsultowała z historykami. Sama w ogóle chodziła do archiwum i badała różne dokumenty, archiwalia i tym podobnie. Ale duża część jej działalności w ogóle, jej pracy polega właśnie też na spotykaniu się z tymi osobami, które tam kiedyś w ogóle mieszkały. Ona te ich opowiadania umieszcza w tych swoich książkach. Czyli można by powiedzieć, że na tle historycznym, które sporo jest oparte o te dokumenty i konsultacje z historykami, ona pokazuje na podstawie opowieści, czy raczej życia różnych swoich postaci, to, co jej powiedzieli ci ludzie, którzy tam kiedyś mieszkali. Czyli to, co przeżywają postacie z tej książki,
To są realne przeżycia karwiniaków. Oczywiście są tam też niektóre części, które po prostu autorka sobie domyśliła, które dotworzyła. Ale sama mówiła, że już po wydaniu w ogóle pierwszego tomu jej się często zdarzało, że pisali do niej czytelnicy z tym, że pisali na przykład: o, tam pani na tej i tej stronie opisała opowieść, którą mi zawsze moja babcia mówiła, nie? A ona mówi: a to jest ale akurat część, którą ja sobie wymyśliłam, nie? Czy dedukowałam, nie? No ale oczywiście jak już tam się siedzi w tym temacie, nie? No to ona nawet sobie wymyśliła rzeczywiste wydarzenia. Ale w tym jest właśnie też jakby, no można powiedzieć, piękno w ogóle tych książek, że po prostu naprawdę to jest rzeczywiste. Czyli to jest taki bohater zbiorowy, mamy kilkanaście postaci. Jest chyba na 4 części podzielony pierwszy tom. Koncentrują się wokół jakiejś wybranej postaci, ale to naprawdę bohater zbiorowy została społeczność. Tak. Te wydarzenia oczywiście, jeżeli ktoś jakiejś wielkiej historii kryminalnej czy miłosnej spodziewa, to się raczej zawiedzie, bo to jest po prostu taka saga rodzinna. To jest życie zwykłych ludzi właśnie, mieszkańców Karwiny, górników, wdów po nich, synów, córek. Pozwoliłem sobie kiedyś napisać, bo recenzowałem ten spektakl na podstawie książki, że jest to taka fabularyzowana historia społeczna, że na podstawie tej fabuły, która rozgrywa się przecież na przestrzeni kilkudziesięciu lat, widzieć zmiany społeczne, tak jak się zmienia oczywiście sama Karwina, jak zmienia się na przykład rola kobiet w społeczeństwie, bo to też jest bardzo istotne, mamy bardzo takie silnie zarysowane postaci kobiece ze sobą, zestawione ze sobą, zarysowane. Więc to jest właśnie w takiej konwencji należy się spodziewać. Przy okazji bardzo powoli czytam ten czeski oryginał i widzę, że to jest taki język bardzo prosty. Fabuła jest realistyczna i ten język jest pozbawiony jakichś udziwnień, jest bardzo prostymi zdaniami, które możemy wierzyć i Tak. ludzie w ten sposób mogliby, może niekoniecznie mówić, bo mówili po cieszyńsku, ale w ten sposób myśleć. Dobrze się to czyta właśnie. Dobrze się to Takie czyta. naprawdę, że ja jakoś nigdy nie byłam jakimś specjalnie dużym czytelnikiem, ale naprawdę no te książki mi się bardzo dobrze czytały. No to znaczy, jak nie musiałam odstawiać na chwilę, to mi się bardzo dobrze czytały. Naszych czytelników, którzy nie czytają po czesku, zachęcamy do wizyty na scenie polskiej w Teatrze Cieszyńskim. Ten spektakl jest w większości w języku polskim. Oczywiście pojawiają się tam pewne dialogi też po czesku, już pod koniec, słowa po cieszyńsku, ale w większości jest to język polski zrozumiały, myślę, dla wszystkich, więc bardzo serdecznie zachęcamy do zapoznania się z tym spektaklem. A może doczekamy się i polskiego Właśnie, to na to też wydania. czekamy. Jest już wydanie angielskie, jeszcze Tak. polskojęzyczne No jak się znajdzie tłumacz, no to będzie. i wydawnictwo. To jest I zechce to wydawnictwo, wydać. no właśnie. Trzymamy kciuki za polskie wydanie. A tymczasem wysłuchajmy jednej z piosenek pochodzących z przedstawienia Krzywy Kościół. Tytuł piosenki brzmi Pantarei. Autorką tekstu jest Renata Puclacher, muzyka i śpiew Dorota Barowa. Gra trąbka, jej głos cię wzywa. Ziemia ta była kiedyś żywa. Powracasz w rodzinne strony. Płynie czas nieodgadniony. Karwina, ile pamiętasz? Miasteczko, kościół i cmentarz. Pantarei. Pantarei. Pantarei, czas zatoczył koło. Fortuna, raz smutno, raz wesoło. Pantarei, wszystko minie. Bije dzwon, nam czy karwinie. Pantarei, wszystko minie. Bije dzwon, nam czy karwinie. Pantarei.
Wysłuchaliśmy piosenki Pantarei ze spektaklu Krzywy Kościół. Ten oraz inne utwory można posłuchać na żywo na scenie polskiej teatru w czeskim Cieszynie. Wróćmy do współczesnej Karwiny. Jak obecni mieszkańcy kultywują pamięć o przeszłości swojego miasta? Różnie, różnie. Aktualnie Karwina, ta dzisiejsza Karwina ma ponad 50 000 mieszkańców. I nie można powiedzieć, żeby, nie wiem, starą Karwiną zajmowała się duża część. W porównaniu z tymi 50 000 to są jednostki. Ale jest prawdą, że działają w ogóle na terenie starej Karwiny, co są większością mieszkańcy dzisiejszej Karwiny, to są różne grupki, stowarzyszenia. Tak jak twoje stowarzyszenie. Tak jak nasze stowarzyszenie. I są też tacy sympatycy. Jest sporo sympatyków, których na przykład temat jakoś zainteresował, zaciekawił. Najczęściej pod wpływem właśnie wydania książek Krzywy Kościół. I te stopnie zainteresowania są różne. Niektórzy po prostu przyjdą, nie wiem, na jakieś spotkanie ze zdjęciami tylko. Niektórzy biorą taki aktywny udział, na przykład są organizowane takie akcje porządkowe, czy raczej sprzątania, nie? Bo niestety tym, że naprawdę stara Karwina jest częścią, jest peryferią dzisiejszej Karwiny i są karwiniacy, którzy postrzegają starą Karwinę naprawdę jako peryferię, jako ziemię nikogo i ziemię niczego, że tam nie ma niczego w ogóle. To niestety często tam się zdarza, że są nielegalne wysypiska śmieci. Często się zdarza, że są jakieś tam wandalizmy i tym podobnie. Ale są właśnie też i dzisiaj karwiniacy, którzy spotykają się, żeby to sprzątać, żeby upiększać starą Karwinę, żeby na przykład też wyciąć jakieś krzewy, które coś tam, nie wiem, nie robią ładnego widoku czy coś takiego na miejscach, gdzie na przykład dzisiaj już turyści chodzą. Tak samo są ludzie, którzy starają się zdobywać jakieś informacje więcej, odwiedzają archiwum na przykład. I sporo też karwiniaków jest tak, że odkryło po prostu Karwinę czy starą Karwinę jako miejsce, gdzie można spacerować, miejsce, gdzie można spędzić miłe popołudnie, gdzie można zrobić sobie wycieczkę z rodziną i przychodzą. I często też zaczynają się odzywać ludzie, którzy tam jakiś związek ze starą Karwiną mają, że albo oni tam mieszkali, albo ktoś z rodziny tam mieszkał i na przykład mówią, że dotychczas jakoś się do tego nie przyznawali, a teraz to zaczęli być nawet i dumni na to, że są z Karwiny. Czyli naprawdę to zainteresowanie, powiedzmy, jest różne. Można wiedzieć, że jest, ale w porównaniu z 50 000 to jest małe, ale jest. To chyba jest tak, jak wszędzie z taką działalnością, powiedzmy, społeczną, że to jest zawsze jakiś tylko pewien procent. Ale z drugiej strony też wywołuje to pewien ruch turystyczny, bo tutaj nam wcześniej, poza naszym nagraniem, też wspominałaś o tym, że można zwiedzać Krzywy Kościół. Więc przyjeżdżają tam ludzie, żeby zobaczyć tam pozostałość właśnie po tej starej Karwinie, są zainteresowani, więc miejmy nadzieję też, że to zainteresowanie ludzi spoza, może nawet spoza Zaolzia, tym miejscem i historią tego miejsca będzie rosło. Myślę, że tak, bo rośnie już teraz. Oprowadzam w kościele Krzywym już gdzieś od roku 2017, a widzę już teraz, po tych 6 latach, tą zmianę. Tak jak kiedyś, 6 lat temu, przyjeżdżało, powiedzmy w ciągu roku niespełna 3000 osób, żeby zwiedzić ten kościół, bo słyszeli o jakimś krzywym kościele i przyjeżdżali. I interesowało ich przede wszystkim ten fenomen tej krzywości, że to jest krzywe, że tam jakoś tak dziwnie się człowiek czuje wewnątrz. Trochę jak w Pizie we Włoszech. O tak. Jest nawet więcej krzywy. A kiedy pojawił się pierwszy tom Krzywego Kościoła, to był COVID akurat. Sezon turystyczny był troszeczkę skrócony z 6 miesięcy na 5 wtedy. I w ciągu tych 5 miesięcy przyjechało 3500 ludzi. I tak coś już tam zaczęło się pojawiać, że już tam zaczęli się pytać, że a to są te miejsca, a to jest to, o czym tam się pisze i tym podobnie. Rok później przyjechało prawie 10 000 osób, czyli 3 razy więcej niż dotychczas. I nagle ludzie zaczęli zwracać uwagę nie tylko na fenomen krzywości, ale nagle zaczęli postrzegać ten kościół jako taki w kontekście całego zanikłego miasta.
I na przykład już w zeszłym roku to przyjechało, to tyle co wiemy, to są te liczby, to są tylko ci, którzy jakby wzięli udział w ogóle w oprowadzaniu kościołem, ale tam codziennie przyjeżdżają jeszcze też ludzie, którzy po prostu nie dostaną się do środka, ale oglądają kościół tylko z zewnątrz. W zeszłym roku to przyjechało ponad 15 000 osób i naprawdę już mocno było widać, że po prostu to już nie jest tylko fenomen krzywości. To jest fajne, że ten kościół jest krzywy, ale już ci ludzie przyjeżdżają, bo tam jest miasto, które znikło. Tam żyli ludzie, już to jest po prostu historia miasta, już jest... To jest bardziej ważniejsze niż tylko to, że kościół jest krzywy. Jak sobie myślimy o tym, że ten Śląsk jest też w Czechach i W Republice Czeskiej. Śląsk jest w Republice Czeskiej, tak zawsze trzeba sobie znaleźć jakiś taki punkt wspólny i myślę, że czymś, co łączy, jest przemysł. Przynajmniej tutaj z Górnym Śląskiem, że mamy takie wspólne doświadczenia, nawet ta katastrofa w Karwinie. Myślę sobie tutaj na przykład w kopalni Wieczorek. Mamy tutaj taką ścianę pamięci, gdzie są upamiętnione te ofiary. To akurat są osoby, które zmarły w czasie pracy, ale w ogóle wszystko, co związane z przemysłem, z rewolucją przemysłową i zarówno górnictwem, jak i hutnictwem, to jest coś wspólnego. Tutaj akurat oczywiście na Górnym Śląsku jesteśmy w takim okresie transformacji ciągłej. Jak to wygląda na Zaolziu? Czy ten przemysł dalej funkcjonuje? Jak dużo jest kopalni na przykład w okolicy Karwiny? Ja może tylko zauważę, że tak z historycznego punktu widzenia to właściwie ziemia cieszyńska jest także częścią Górnego Śląska. Tak? Oddzielono oczywiście, ziemia opawska zresztą również, oddzielona po tak zwanych wojnach śląskich w połowie XVIII wieku. Ale jasne, pruska część to możemy nazwać To był taki Śląskiem. skrót myślowy oczywiście. A zwracam na to uwagę, bo właściwie na pytanie, co było największą katastrofą górniczą w dziejach górnośląskiego przemysłu węglowego, jest właśnie odpowiedź ta katastrofa z 1894 roku. Tak, bo to zebrała największe żniwo śmiertelne, większe niż jakiekolwiek tutaj w Górnośląskim Okręgu Przemysłowym. No tak. Wracając do pytania, jak obecnie wygląda ten przemysł w okręgu karwińsko-ostrawskim? Tak możemy go nazwać. Dobre pytanie. No, można powiedzieć, że obecnie to przemysł raczej ustępuje drogi, bo już 2 lata temu na przykład zamknięto większość kopalń, które w okolicy Karwiny były. Tak jak było czynnych jeszcze 4-5 kopalń, to teraz jest tylko jedna w takim najbliższym otoczeniu Karwiny. I jeszcze jest w Trzyńcu jest huta. I to jest taki, powiedzmy, największy przemysł, czy raczej największe ośrodki przemysłu. Oczywiście jeszcze są i jakieś tam fabryki na części samochodowe. Koreańczycy. Na przykład. Ale jakby taki ten przemysł typu hutnictwo, górnictwo, ten ciężki to naprawdę ustępuje raczej. Analogicznie jak na tym Górnym Śląsku, na którym się znajdujemy. Ja myślę, że to jest taki, można powiedzieć, taki ogólny trend. Co do tych granic, to cały czas muszę się pilnować, czy Śląsk, województwo śląskie, Górny Śląsk, Śląskopolski, jak to jest ciągły stres, czy odpowiednio mówię, czy Cieszyn polski, czy czeski, to też jest... Ja nie lubię określenia polski Cieszyn, bo to jest albo czeski Cieszyn, albo Cieszyn, nie? Dobrze. No, zresztą takie są urzędowe nazwy, czy raczej Teski Cieszyn. Czeski, Tak się mówi. czeski Cieszyn. Czeski Cieszyn. Czeski Cieszyn i Cieszyn. Mhm. Może jeszcze porozmawiajmy o katolicyzmie i ewangelicyzmie, czyli o religii. Bo chyba nie wspomniałaś, że jesteś osobą bardzo związaną z Kościołem. Jesteś pracownicą jednej z parafii, która właśnie opiekuje się tym krzywym Kościołem. Tak. Też wspomniałaś o pielgrzymkach, na które chodziłaś, czy chodzisz i tak dalej, i tak dalej. Więc jak... No właśnie i żeby było ciekawiej, to mój tata jest ewangelikiem. I twój tata jest ewangelikiem, tak? Jestem z mieszanej religijnie rodziny, pochodzę. A słyszałam, że to jest problematyczne, bo pierwsze pytanie na Śląsku Cieszyńskim, jakiego jest wyznania ewentualny kandydat na męża? No to znaczy były czasy, czy był okres, kiedy to było bardzo napięte, kiedy ta sytuacja naprawdę między tymi wyznaniami była bardzo napięta.
I jest prawdą, że ewangelicyzm ma, czy ogólnie protestantyzm ma silną pozycję na Zaolziu. Jest w końcu też jeden kościół, jest Śląski Kościół Ewangelicki Augsburskiego Wyznania, który działa tylko na Zaolziu i w najbliższych tylko miejscowościach. Czyli to jest kościół luterański, ale oddzielny od tego działającego w Czechach właściwych, tak? Tak. Aha. W Czechach działa Ewangelicki Kościół Augsburskiego Wyznania, a na Zaolziu działa Śląski Kościół Ewangelicki Augsburskiego Wyznania. Podejrzewam, że to jeszcze z czasów przed I wojną światową jakiś podział to musi być, tak? Tak. To pewnie jest i morawski kościół luterański. Nie jest. A nie ma, jest. tak? Nie ma takiego. Nie ma. Ale jest prawdą, że naprawdę na początku XX wieku było to mocno odczuwalne, że naprawdę było może nie aż tak jakby wojna, ale taka niechęć tych dwóch kościołów, katolickiego i ewangelickiego wobec siebie. I było nawet tak, że w niektórych rodzinach właśnie jak sporo osób mi wspominało, że na przykład mama to mi zawsze mówiła, że broń Boże, żebyś sobie ewangeliczkę przyprowadził do domu, nie? Albo broń Boże, żebyś ty tam katolika przyprowadziła, nie? I naprawdę mieli niektórzy trudno. I to mówię o pokoleniu moich rodziców, nie? Czyli pokolenie urodzone w latach 50., 60. I oni jeszcze odczuwali właśnie takie troszeczkę niechęci. A jak to jest? No bo Republika Czeska uchodzi jeden z najbardziej zateizowanych krajów w Europie w ogóle. I czy właśnie Śląsk Cieszyński, czeska część Śląska Cieszyńskiego Zaolzie się jakoś odróżnia na ten tle? Czy są ludzie tutaj bardziej pobożni? Czy jest to taka sama czeska norma jak gdzie indziej? Biorąc pod uwagę całą Republikę Czeską, to naprawdę ogólnie Morawy i Śląsk są bardziej pobożne. To jest w sumie związane też w ogóle ze sposobem życia, czy z tym, że po prostu ludzie byli na wsi, byli bliżej siebie. Ale u nas to jest jeszcze może i nawet tak, że właśnie związane też z tą polskością, że zawsze po prostu jakoś Polacy na Zaolziu zawsze jakby bardziej tradycyjnie trzymali się swojej wiary. Czy to była katolicka, czy ewangelicka, ale zawsze jakby Polacy rzadziej odchodzili od wiary niż osoby, które przyjeżdżały, na przykład przyprowadzały się gdzieś z głąb Czech. Jakby tak porównując też i na przykład wielkości parafii i tym podobnie, to naprawdę na Zaolziu ciągle jeszcze można mówić o pełnych kościołach albo pełniejszych kościołach. Jak już wyjedziemy gdzieś w środkowe Czechy, to tam po prostu w miasteczku, które jest porównywalne wielkością co do ilości ludności, to jest może o 60-70% mniej ludzi w kościele. Czyli to też jeden z dowodów na odrębność kulturową. Moraw też przy okazji. Tak. Potem jest jeszcze pytanie, jakby na ile to jest tradycyjne, na ile jakby ta wiara, czy to przeżywanie tej wiary, na ile jest takie prawdziwe, a na ile to ciągle jeszcze tradycja. Bo tak jak na przykład w tych Czechach wspomnianych, można powiedzieć, jak już ktoś chodzi do kościoła, to traktuje to na serio. A u nas jeszcze ciągle są tacy, którzy są naprawdę bardziej tradycyjni. Bo jak się ich zapyta na przykład, dlaczego idzie w niedzielę do kościoła, bo mama chodziła, albo babcia chodziła. Nie, bo ja chcę, bo ja wierzę. Ale bo mama, bo babcia, bo tata, bo dziadek. Pytanie jest, czy wierzysz w Boga, czy chodzisz do kościoła? No właśnie. Myślę, że powoli będziemy kończyć naszą dzisiejszą rozmowę. Bardzo dziękujemy Ci za przyjazd na nasze nagranie i za opowiedzenie o Karwinie i Starej Karwinie. Miło było. Gdyby ktoś chciał zwiedzić Stary Kościół, gdyby ktoś chciał zwiedzić Krzywy Kościół, to jest taka możliwość w każdą niedzielę. Dobrze powiedziałaś, Stary Kościół. Bo to tak, jest Stary Kościół. Nowego już nie ma. Stary czy Krzywy Kościół w Starej Karwinie, to w każdą niedzielę o 10:30 jest msza, a po niej jest możliwość zwiedzania z przewodnikiem. Jeszcze i w soboty. I również w sobotę. A w lipcu i w sierpniu i w piątki. Zbliża się sezon wakacyjny, więc tym bardziej zachęcamy. Co drugą niedzielę msza jest w języku polskim, bo tam zmienia się język. Jesteśmy parafią dwujęzyczną. Czyli tak, Starą Karwinę zobaczyć z kościołem. Fryszta też polecamy przy okazji. Do czeskiego Cieszyna na spektakl.
Tak. i spamować polskie wydawnictwa, żeby wydały Krzywy Kościół po polsku. Tak? Ewentualnie można jeszcze spamować swoje domy kultury i Teatr Cieszyński, żeby Krzywy Kościół, czy żeby Teatr Cieszyński z Krzywym Kościołem przyjechał na przykład do Katowic, nie? Jak więcej osób się odezwie, No to jeszcze będę do Roberta Talerczyka pisać. jakby się więcej osób odezwało, nie? No to może by przyjechali, nie? Czemu nie? My jeszcze właściwie mam taką niespodziankę dla słuchaczy, bo nie tak dawno organizowaliśmy spotkanie w Śląskim Cieszynie z Adamem Miklaszem. Mamy dodatkowy egzemplarz książki. Jak ktoś dosłuchał do tego momentu, No właśnie, to jest nagroda dla wytrwałych. może masz jakieś pytanie konkursowe, może chciałabyś zadać jakieś... Pytanie konkursowe. Może coś właśnie o kościele. Pytanie konkursowe brzmi, w którym roku został zbudowany kościół świętego Piotra z Alcantary? Na odpowiedzi czekamy pod adresem mailowym szybkultury@gmail.com i dla pierwszej osoby będziemy mieć ten egzemplarz z wysyłką. Dziękujemy za wysłuchanie naszego odcinka. Oczywiście zachęcamy również do wysłuchania innych oraz innych podcastów, które tworzone są przez Klub Jagielloński. Także zachęcamy do odwiedzenia Klubu Jagiellońskiego w Katowicach, gdzie organizujemy spotkania na żywo. I jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy za dzisiejsze spotkanie i rozmowę o Karwinie. Dziękuję.